Ta'ala. Hari ini kita bersama kitab Dalilul Falihin di Turuqi Riyadhis Shalihin karangan Syekh Muhammad Alan As-Sadiq Asy-Syafi'i, mensyarahkan kitab dari Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi, Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Babun fid dilalati ala khairin wad du'a ila huda wad dalalah au dalalah. Qala ta'ala wad'u ila rabbik wa qala ta'ala ud'u sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wal taqum minkum ummatun yad'una ilal khair. Qala ta'ala wad'u ila rabbik, ajaklah orang-orang kepada Tuhanmu. Nah, ini mengajak untuk berbuat baik. Di ayat lain Allah menyuruh ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ajaklah orang-orang untuk ke jalan Tuhanmu bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Hikmah itu bijaksana, mau'izatil hasanah itu dengan baik, mau'izah itu nasihat yang baik. Nah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, dan bertolong-tolonglah 'alal birri dalam hal kebaikan, wat taqwa dan ketakwaan. Lalu ayat yang terakhir, wal taqum minkum ummatun yad'una ilal khair. Jadilah kalian minkum daripada kalian sebagian nih, ummatun sebagai umat yang yad'una ilal khair, mengajak untuk kebaikan. Nah, ini sesuai dengan judul babnya, bab fi ad-dilalah ala khair wa du'a ila hudan aw dhalalah. Bab tentang menunjukkan jalan kebaikan. Jadi salah satu bentuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah menunjukkan jalan kebaikan. Kenapa jadi termasuk kebaikan? Jadi berbuat baik itu ibadah. Men sembahyang tuh jelas ibadah. Ini berbuat baik itu ibadah. Nah, menunjukkan jalan kebaikan, menunjukkan jalan ibadah itu ibadah. Walaupun kadang menggawi, menyuruh aja tuh lah. Menyuruh aja kan. Ini menyuruh Bang, kadang menggawi Bang. Masuklah dalam bab ini, masuk. Berarti lah kada yang lima taquluna ma la taf'alun, yang ayat tentang apa ngarannya nih, bepander aja menggawi kada. Nah, itu lain babnya. Karena nilai-nilai kebaikan itu dan nilai-nilai kejahatan ketika di suatu tempat itu kadida lagi yang bahasanya itu menyeru, membawai, itu jadi kabur, jadi samar. Makanya di surah Al-Imran itu ayat 104 itu, wal taqum minkum ummatun yad'una ilal khair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Menjadi umat terbaik itu ya mengajak kebaikan, mencegah keburukan. Nah, itu bab yang pertama. Nah, ini hadis Nabi yang menjelaskan secara jelas kenapa jadi menunjukkan jalan kebaikan itu ibadah. Menunjukkan, membawa orang beribadah itu ya ibadah juga kan. Jadi bilanya kita beribadah sembahyang pahala kan. Tapi bilanya kita sembahyang membawa orang sembahyang, double pahalanya. Pahala menggawi sembahyang lawan pahala membawai orang sembahyang. Itulah kenapa jadi kira-kira tuh, nah ini jadi motivasi dai ulama-ulama bahari itu hakun berjauh-jauh mulai Hadramaut, mulai Arab situ bejukung bakapal sampai ke Indonesia karena masalah ini menunjukkan jalan kebaikan. Nah, kita kada tahu berapa banyak pahala ulama-ulama bahari yang kawamulah Islam Indonesia nih, sampai Indonesia jadi negara muslim terbesar di dunia. Banyak benar tuh pahalanya. Mungkin pas bahari itu uyuh bener bakapal dan resik. Jadi banyak nang ada sampah itu. Mungkin tinggal di tengah jalan gitu. Atau meninggal
di atas kapal kada sampai. Bilanya kita melihat pola arus dakwah tuh, makanya di Palembang itu kan kita ini paling barat itu daerah Sumatera. Jadi misalnya nyewa kapal mulai Arab itu ketamui kayaknya India bersasar terus, nah itu sampai ke Sumatera paling barat. Nah di Sumatera itu ada Kampung Habib, kayaknya dari situ hanya pulang ke Kalimantan, ke Jawa alurnya. Kenapa dahulu kada langsung jar kan transit istirahat dulunya. Kadang di daerah transit tadi ada meninggal kada obat terus. Nah ini hadisnya diriwayatkan oleh An Abi Mas'udin Uqbah bin Amr Al-Ansari Al-Badri radhiyallahu an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Siapa yang dalla ala khairin, menunjukkan, memadahkan jalan kebaikan. Dalla ini secara arti menunjukkan, memadahkan, termasuk membantui. Falahu mislu ajri fa'ilihi, maka pahalanya sama kayak orang menggawe. Makanya membawai kebaikan itu rumusnya nyaman. Yang penting membawai. Nah tuh, tegawi kah? Kada kah? Belum kah? Penting membawai. Kada berdosa lah. Kada berdosanya. Ya ada berdosa. Tapi apa? Ya tapi menyuruh tapi kadang menggawe ya paling kada maksimal bener ya. Orang nih nya kada sembahyang, menyuruh orang kasih gini sembahyang jar, nah, menyuruh kada sembahyang, suruhannya tuh bener kada maksimal. Nah itu tapi amun secara pahala, secara kebaikan rugilah, kada rugi berdosa lah jar. Nya menyuruh orang sembahyang nya kada sembahyang berdosa lah nya, berdosa karena kada sembahyang. Adapun inya menyuruh orang tuh berpahala aja, ada aja nilai kebaikannya, walaupun nilai kebaikannya itu bisa kada sebanding lawan dosanya kada sembahyang. Nah itu tapi ada aja nilai kebaikannya, karena di masyarakat yang dalam tanda kutip itu sudah parah benar tuh kada ada lagi orang yang membawa kebaikan. Nah sahabat Nabi Abu Mas'ud Uqbah bin Amr Al-Ansari Al-Badri ini, Al-Ansari itu artinya orang Ansor, Al-Badri itu artinya veteran Badar. Kenapa gerang jadi harus tahu veteran Badar? Karena bukan ahlu Badar itu dijamin surga, diampuni itu nah. Dosanya tuh nyata diampuni. Dosanya tuh nyata diampuni. Itu veteran Badar. Jadi sahabat Nabi itu ada kelas-kelasnya. Ada yang al-asyrah mubasysyirina bil jannah, 10 dipastikan masuk surga. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Ali. Nah, ada yang kayak itu jalan ke surganya. Istri Nabi Bang, iya juga istri Nabi itu seberataan dijamin surga dah. Pasti. Nah, ada lagi karena yang kategorinya bukan veteran Badar. Kenapa jadi veteran Badar ini dapat keistimewaan? Jadi tahun 2 Hijriah itu Abu Sufyan nih tundung berdagang, anak bulik berdagang mulai Syam. Ini Syam itu daerah utara Madinah, Syam, Madinah, Mekah. Nah jadi bubuhan Mekah ini bilanya ke Syam ya telawati Madinah. Jadi ada kabar kapilah dagang, rombongan dagang Abu Sufyan ini hendak melintasi Madinah. Nah lalu diinstruksikan kaum muslimin itu menghadang Abu Sufyan ini. Kenapa nggak dihadang? Kenapa jadi harta dagangannya tuh hendak diambil? Sebetulnya karena mengambil gantian harta mereka yang tertinggal di Mekah. Jadi harta kaum muslimin itu seberataan yang hijrah tuh, nah itu tertinggal di Mekah berataan. Rumah ada kau dibawa tuh, sertifikatnya jadi dibawa. Bujur ya sertifikatnya dibawa, cuma kan kau dia apa-apa. Kondisi dahulu tuh kada kayak ini tuh. Jadi manu barang dagang Abu Sufyan tadi sebagai gantian. Cuma belum ibaratnya belum mentetamu, belum mentahadangi gitu. Kabar tuh sudah sampai di Mekah. Rombongan Abu Sufyan nih hendak diserang. Orang Mekah nih, orang Quraisy langsung siap dah. Siap benar. Nah, siap benar dah. Dasar siap nak perang.
Nah kaum muslimin tuh jaka bahasa Banjar tuh kayak gegawean aja. Makanya Nabi waktu di Madinah Nabi. Ya kita tulakan mahadang kapilah dagang Abu Sufyan, bah itu kita ambili barangnya aja Nabi. Siapa yang adanya kasih tulakan kita. Nah, lalu terkumpullah orangnya sekitar 300 311 ke 312. Orangnya sih itu aja siapa yang ada. Jadi banyak lagi sahabat yang ada umpatan waktu perang Badar tuh. Karena siapa ada aja lawan ya kerencana kan anak manu kapilah dagang aja gitu. Kada yang apa-apa kan. Nabi pun kada apa-apa juga. Sekalinya Abu Sufyan ini menahu kaum muslimin hendak menghadang. Jadi sidin itu mengambil jalan lain, beka pinggir. Amun kita lihat peta Arab Saudi, beka pinggir sidin ke arah Laut Merah, beka pinggir. Jadi kada tetamu lawan kaum muslimin. Ya. Kaum muslimin ini terlanjur tulak dah. Sampai di tengah jalan, sekalinya dapat kabar nih kaum kafir Quraisy anak boy perang itu perang ya kan bahari ada mata-matanya lah takon berapa ikung kira-kira orangnya 1000 jar serius nih di perjanjian Madinah itu kayak ini bunyinya Nabi ini lawan orang-orang Ansar sama-sama menjaga kota Madinah baiatnya tuh kayak itu kami beriman kepada pian ya Rasulullah dan kami menjaga pian selama di kota Madinah kayak itu baiatnya janji setianya tuh kayak itu kadada yang dimanapun pian berada kami menjaga pian tuh kadada makanya waktu anak perang Badar tuh Nabi betakun bahasa ya Nabi muhajirin siapa aja kah siap kami siap aja pokoknya kita kada mundur siap. Lalu yang buhan Ansor ditakoni juga kayak apa buhan Ansor jadikah kita Nabi iya siap Nabi aja pokoknya apapun yang pian perintahkan kami siap sami'na wa ata'na. Nah latulakan ini Nabi nak bahasa karena memang di perjanjian kada ada pada saat genting lah saat genting tapi Nabi masih mematuhi itu kata ini tulakan dan itu kan kondisinya 3-1 makanya Nabi malamnya itu berdoa lawas benar sampai nasi itu berdoa kayak ini kaca kelihatan. Nah itu jadi bila ngaran sahabat Nabi ada Al-Badri itu veteran Badar. Nah ini hadisnya tadi mandalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Nah lalu hadis lain ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an. Abu Hurairah ini adalah ngaran sidin Abdurrahman bin Sakhrin. Abu Hurairah ini berislam tahun 7 Hijriah tadudi. Jadi kan Nabi itu dakwah di Mekah 13 tahun. Berarti dari umur sidin 40 tahun sampai 53 tahun. Nah, di periode Mekah itu biasanya para ulama menyebutkan misalnya 10 tahun sesudah kenabian, belum ada hitungan hijriah lagi. 3 tahun sesudah kenabian. Nah, itu cara bahasanya. Waktu Nabi pindah ke Madinah, nah itu hanya hitungan hijriah. Walaupun zaman Nabi itu belum ada tahunnya. Pas zaman Sayyidina Umar, hanya bulan kalender tuh. Zaman Nabi belum ada. Cuma para sahabat itu tahu ini setahun, 2 tahun sudah tahu aja itu. Nah, hitungan 1 hijrah itu waktu Nabi sudah di Madinah. Nah, Abu Hurairah ini tahun 7 hijriah. Hanya berislam berarti apa? Kurang lebih 3 tahun lagi Nabi meninggal gitu. Jadi di ujung bener Abu Hurairah ini. Cuma Abu Hurairah ini waktu masuk Islam tuh sidin lagi berkeluarga mungkin belum, begawi belum, hauran belum gitu. Sidin termasuk ahlu sufah, begana di masjid aja gitu. Bilanya ada orang menjulengi makan, orangnya ada gitu. Jadi kemana-mana Abu Hurairah ini bahasa ini free mengumpati Nabi kemana-mana. Jadi sidin selama mengumpati Nabi ini banyak merekap hadis-hadis yang Abu Hurairah ini belum tahu. Jadi banyak sidin hadisnya. Kan Abu Hurairah lawan Abu Bakar lawas siapa masuk Islam? Ya lawas Abu Bakar lah, sidin orang pertama.
Tapi bila coba bintangkan orang meriwayatkan hadis tuh jarang benar an Nabi Bakrin radhiyallahu. Nah, sini lawas jar anehnya. Sebujurnya bukan aneh atau kada gitu. Karena imbah Nabi meninggal, Abu Bakar ini sibuk jadi khalifah. Masa sini jadi khalifah tuh banyak benar bukan murtad nang memberontak tuh banyak benar. Jadi kada karuan ibarat pengajian tuh ada karuan ke pengajian sidin. Abu Hurairah ini umur sidin tepanjang itu. Apa nih kesempatan itu ada. Jadi banyak kawa menyebarkan ilmu nih. Nah, itu amal jariah sidin Abu Hurairah menyebarkan hadis tuh nah termasuk amal jariah. Yang ibarat dalam kubur tuh nah kirim ini kita kan membaca nih di sini loh. Kubur sidin di sana tuh. Iya dapat kiriman karena sidin meriwayatkan. Jangan ada meriwayatkan nggak tahu kita. Sahabat lain bang tahu lah tahu. Tapi kebetulan sahabat lain itu kada teriwayatkan nah. Ya kan sahabat tuh kada bertentuan guru kayak itu. Sahabat Nabi ada yang tahu. Tapi kan kebetulan kada dapat kesempatan menyebarkan ke orang lain. Yang dapat Abu Hurairah. Nah kayak itu. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man da'a ila hudan, siapa yang mengajak kepada petunjuk, bahasanya petunjuk bang, tapi maksud di sini adalah man arsyada ghairahu ila fi'lin khairin azimin katsirin au tarqi diddih ka imatatil adza anit turuq au amrihi bihi au a'anahu alaihi. Jadi siapa yang mengajak kepada kebaikan, nah itu bahasa umumnya, atau mengajak kepada menghindari keburukan. Apa keburukan ini misalnya jangan judi slot. Nah, ini lagi rame benar, ada serame. Jadi ada surveinya yang banyak ini orang sangkut tuh judi slot lawan hutang pinjol. Duit maut, hutang pinjol gesan judi slot. Nah, itu bagus benar. Jadi saya tujuannya orang kayak pinjol kan. Jadi ibarat nalah sesakit-sakitnya berhutang di bank itu masih diawasi OJK. Nang bank ada bataja kantornya tuh nah. Itu ada OJK dan itu ada peraturannya. Jadinya kada sembarangan. Kayak itu ini terlepas dari berhutangnya riba atau kada gitu. Cuma nya hutang di bank tuh ada standarnya diawasi oleh OJK. Jadi kada kau bebarang. Cuma bilanya pinjol ini yang ilegal lah. Amun legal tuh standar OJK. Bilanya yang ilegal yaitu bebarang aja nya. Memang nyaman tinggal picik aja ada dapat duit. Cuma peraturannya bisa 2 minggu ditagihnya. Karena mau tambah pulang. Nah, kan menangati itu nah. Termasuklah kategori hadis ini masuk itu maksud huda itu petunjuk. Jadi kita memadahi orang itu bagus itu. Nah berlakulah inilah di gawian, iya berlaku. Ketika ada senior melihat junior pinang tapi bisa dipadahinya nang baik, nang bagus tuh nang dipadahinya. Oh kamu tuh begawi nang ini nah supaya pas kayak ini. Masuklah kategori ini masuk. Kenapa? Karena misalnya di gawian adalah yang telawas begawi memadahi tentang kejujuran yang bagus gitu. Ketika yang di bawah itu mengumpati, ya bagus tuh. Jadi nilai kebaikan itu kada terbatas membawa kelanggar kamu soal aja gitu. Jadi umum membawa kebaikan itu menjaga kebersihan, juga tuh nilai kebaikan. Makanya lah hudan di sini pakai isim nakirah. Isim nakirah itu isim yang bermakna umum. Apapun itu nilai-nilai kebaikan, kita akan melihat Islam itu minoritas misalnya di daerah Eropa di misalnya kayak Jepang gitu, minoritas sedikit, tapi nilai-nilai kebaikan itu jadi mulah negaranya bagus, nilai kebaikan nah jadi mulah bagus. Disiplin itu siapapun yang menggawi ya bagus. Kenapa Jepang itu kawa majunya karena disiplin bener, disiplinnya luar biasa dibanding kita gitu. Sampai disiplinnya tuh
tingkat stresnya tinggi. Makanya bilangnya gagalnya bunuh diri gitu. Karena perfect benar. Gagal, maksudnya gagal. Kayak wah kada berharga lagi bunuh dirinya. Orang Indonesia ini kada begaduh gagal lah kadanya hejanya. Bagus banget dari sisi itunya itu nah. Tapi banyak bunuh diri itu. Ya kayak kenapa hidup gitu. Dasar orangnya kayak itu. Sisi baiknya ada aja gitu. Tak orang bunuh diri di Jepang dasar tinggi benar. Nah, itu tadi nilai kebaikan. Nah, siapa yang mengajak kepada kebaikan, kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yunqasu dzalika min ujurihim syai'an. Siapa yang mengajak kepada kebaikan, maka pahalanya sama dengan yang diajaknya itu dan tidak berkurang sedikit pun. Itulah kenapa jadi misalnya kita ada tahu lah IG Herman Wulan pengikutnya sampai 500k misalnya. 500k itu 5 juta berarti ya. Statusnya biasa aja. Mari kita sholat subuh itu aja. Tapi nang melihat banyak 20 hikong gen terinspirasi, oh gila jar hari ini harus sembahyang subuh. Biasanya ada 20 hikong terinspirasi, 20 hikong itu dapat kiriman pahala. Makanya sebenarnya orang yang memiliki fans banyak, atau dikenal orang, hadis ini terpakai benar. Itu sebujurannya. Sebaliknya bang, sambungannya. Wa man da'a ila dhalalatin kana alaihi minal ismi misu asami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min asamihim syai'an. Siapa yang mengajak kepada kesesatan membawa yang kada baik itu, maka dosanya sama kayak dosa orang yang menggawi. Kayak itu. Jadi yang amun wayah ini bang lah, amun wayah ini yang IG-nya followersnya banyak benar, Facebooknya banyak benar juga tuh, Twitternya, ini Twitter bang, X-nya banyak yang menonton melihat, isinya kebaikan, walaupun ini belum menggawi, isinya kebaikan gitu. Kayak apa? Dapatlah kiriman pahala berdasarkan hadis ini dapat. Jadi bilanya kita bisi akun, entah di status atau apa, isinya baik-baik aja gitu. Yang baik-baik aja. Walaupun jelas kelakuannya kayak dajjal, iya, kalau mau kayak dajjalnya. Tapi isinya baik-baik supaya apa? Masuk dalam kategori hadis ini. Karena bila isinya yang mengajak kada baik, kada bagus kan. Pecah puasa gitu. Apa ngarannya nih? Kada sembahyang, isi-isinya kayak apa? Dapat kiriman dosa lah. Iya, dapat kiriman. Jadi kada ada rumus menanggung dosa atau kada ada. Bahkan anak zina pun nya kada menanggung dosa gitu. Menanggung pahala kada juga. Aku berkirim pahala kamu aja sembahyang jar, aku berkirim pahala. Kada ada tuh rumusnya. Nang ada apa ngapa? Ya nang kayak ini. Nang ada tuh adalah membawai orang kebaikan dapat juga pahalanya, membawai dalam kejahatan dapat juga dosanya. Itu keuntungannya. Itulah kenapa jadi para ulama itu, para dai dimanapun berada itu berjuang mati-matian mengajak kepada kebaikan. Karena apa? Karena pahalanya itu double. Jadi misalnya kayak ini keluarga kah siapa kan? Kita bawa sembahyang gagal kada jari kami bikin tolak aja. Kita membawai gagal membawai itu sudah pahala dah. Karena apa? Al-amru bil ma'ruf. Jadi al-amru bil ma'ruf itu pahala dah. Namun ibadah kita nih pas-pasan, tahajud pina kada lagi ditambahi, mengaji pina pas-pasan gitu. Salah satunya menambahi pahala atau ibadah ya nih membawa kebaikan. Mentok dah kada lagi ditambahi majar jam begawi ini padat benar kada lagi dan mengaji pina pas gitu. Tolak pengajian pina mempas. Kayak apa? Yang membawa kebaikan. Karena ketika al-amru bil ma'ruf itu sudah pahala dah. Itu sudah berhasil membawa orang ini berhasil
setahun membawai kada hakonnya masih. Sakanya pas sudah 2 tahun hanyar terbuka hati, hakon 4 jua pindah sembahyang. Nah, jadi 2, 1 pahala membawai, lalu pahalanya hakon. Mbah tuh bang, apa ngarannya nih? Ketika membawai inya hakun itu, nih yang jar Nabi, la ayyahdiyaka rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Ketika kamu bisa mengajak 1 orang, Nabi itu standarnya 1 orang. Kada membawai sekampungan, ada 1 orang. La ayyahdiyaka rajulan wahidan, kalau kamu menjadi perantara hidayah 1 orang, itu khairun laka min humrin na'am, lebih baik daripada unta merah. Unta merah itu tunggangan yang terbaik zaman Nabi Bahari. Wah ini tuh kita bisa Porsche kah, Ferrari, tapi Porsche kalah kalau naik Expander. Nah, itu nilai kebaikan tuh jadi membawa kebaikan, menangati keburukan tuh kada mahadang orangnya baik gitu. Karena bilanya mahadang orangnya baik, kada baik-baik itu. Kada ada yang sempurna. Bahkan Sayyidina Hasan Al-Basri karena nih Hasan Al-Basri itu salah satu ulama tabi'in, terkenal benar sidin ketokohannya, sufinya tuh, akhlak sidin, ilmu sidin Hasan Al-Basri ini. Tapi waktu sidin pengajian berkisah sidin karena di sidin tuh ada orang terakhir yang dikeluarkan dari neraka. Ada kayaknya orang terakhir yang dikeluarkan dari neraka. Jar sidin lah, mudahan orangnya itu aku sidin. Saking sidin kada pedenya tuh. Nah, padahal amal kan tabiin itu definisinya adalah orang yang belajar lawan sahabat. Itu tabiin levelnya ya kelas 2 imbah daripada sahabat. Dan Hasan Basri ini bukan tabiin biasa, tokoh tabiin gitu, alim benar. Tapi pas yang masalah itu sidin malah kurang pede. Artinya kan sekelas Hasan Basri itu merasa asa kada baik juga pang itu. Jakanya kaidah ini lah, amun belum baik kada membawai orang. Ya Pak, Hasan Basrinya masih belum merasa baik, kada mau ke pengajian itu. Sayyidina Umar itu di antara semua sahabat Nabi yang dapat request khusus dari Nabi supaya masuk Islam, supaya login, itu Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar tuh kada lewat doa, kada Nabi membui langsung itu. Yang Nabi khusus berdoa, ya Allah, Allahumma izzal Islam bi hadai Umarain. Ya Allah kuatkan Islam dengan salah satu 2 Umar. Nabi khusus berdoa nih Sayyidina Umar. Berarti luar biasa Sayyidina Umar. Bah itu karomah Sayyidina Umar, karamat sidin. Bilanya berjalan di satu jalan, ada setan melihat memilih jalan lain. Jadi ibarat tenalah kayak Sayyidina Umar, pemburu hantu pasti kada dapat karena hantunya bukan tarus. Beliau tarus, istilahnya kayak itu. Saking karomah sidin luar biasa. Bahkan sungai Nil yang surut sidin pandiri pakai surat jadi dalam kada karing lagi. Karomah sidin itu kayak itu. Tapi sidin masih betakon lawan intel Nabi itu namanya Hudzaifah bin Yaman. Jadi Hudzaifah ini bisi list ngaran orang-orang munafik di Madinah. Sayyidina Abu Bakar tuh kada bisi, Sayyidina Umar kada bisi, Sayyidina Utsman kada bisi, Sayyidina Ali kada bisi. Nang bisi itu intel Nabi ngarannya Hudzaifah. Sayyidina Umar ini gagawean betakon, Hudzaifah ngaranku adalah di list ngaran orang munafik mah. Sayyidina Umar yang levelnya tuh jauh bener dah gitu. Yang Sayyidina Umar tuh kayak ini nah, testimoni sidin tuh nah. Rajulun mulhamun gitu. Rajulun mulhamun gelar sidin. Sidin bocap nih. Sidin bisi saran. Misalnya salah satunya jar Sayyidina Umar, jakala bini Nabi ini jakanya berhijab nah. Anu kelihatan. Kada lawas turun ayat hijab. Tuh Sayyidina Umar tuh yang kalau itu yang Sidin memberikan pendapat kada lawas turun ayat membujurakan ujar Sidin ke levelnya tuh kayak itu. Kayak jar Allah Ta'ala, ikem bujur Umar kayak itu. Yang paling telak itu
yang paling talak itu waktu perang Badar tadi. Jadi kan perang Badar itu tuntung perang nih, tawanan. Diapain nih tawanan nih? Ya Sayyidina Abu Bakar ditebus saja. Tebus itu kan bilanya buahnya bayar, lepas. Itu. Nah, ada sarannya tebusannya engkau ada berduit melajari kekanakan Madinah membaca gitu. Lalu jar Sayyidina Umar, kadang Nabi ya kita bunuh aja. Kenapa? Jar Sayyidina Umar, ayat perang ini masih berlaku lagi. Belum ada instruksi hanyar. Jadi, kan perang Badar tuh ayat tentang perang nih. Nah, sampai tuntung perang tuh belum ada ayat hanyar lagi kayak itu turun. Di sini Umar berarti bunuh nih tawanannya. Ada instruksi lain lagi kayak itu. Nah, Nabi ini kan memilih pendapat Sayyidina Abu Bakar atau kayak lebih masuk akal mungkin kira-kira. Kada lawas turun ayat menagur Nabi. Jadi mungkin esok harinya Nabi non Sayyidina Abu Bakar kayak menangis. Sayyidina Umar datang, Sayyidina Umar apa Nabi menangis jar bilanya bina sedih bener umpatan menangis. Turun ayat menagur masalah tawanan ini. Nah, level Sayyidina Umar tuh kayak itu. Tapi sekalinya tetamu Hudzaifah sini ulah batakon ngaranku adalah di list orang munafik. Nah, artinya kan kayak Sayyidina Umar tuh kada merasa baik gitu nah. Sini kada merasa kada baik-baik bener juga tuh. Padahal ahli surga sudah apa ya habis dah. Nilai kebaikan tuh habis. Nah, itulah kenapa jadi manda'a ila hudan ini harus kita pahami dengan baik. Artinya mengajak kebaikan itu dah gawe dah kayak itu kan. Ya paling kalau dalam rumus psikologi bilanya nang menyuruhnya belum menggawi ya paling orang akan mendengarkan, tapi nilai kebaikan membawa itu jangan sampai hilang atau jangan sampai hilang. Contoh misalnya di pembatuan tuh anggap situ maksiat bertahan misalnya. Tapi walaupun di situ pembatuan tuh orangnya itu bertahan atau itu bertahan, tetap aja nilai kebaikan itu jangan sampai hilang. Misalnya lah nang saikong nih memandiri. Loh jar ikam nih anak ini taruh anak ampi ulun cilai sementara aja pang belinya to kumpul duit nah. Pina pelanggan pina banyak dalam setahunan ampi pang ulun aja. Mana aku tobat ulun ya. Di pas pang ikam jar. Ikam masih anom lagi. Kau aja masih tobat aku nih mina Tuhan dan tapi aku ampi juga mang tahun ini jar. Itu kan pembicaraan kebaikan antara dua orang ahli maksiat. Itu kan sama-sama membawa kebaikan. Harus kayak itulah, ya harus kayak itu kayak itu. Supaya apa? Nilai kebaikan walaupun berada di tengah kemaksiatan, nilai kebaikan itu kan hilang. Coba kita balik ilustrasi bukan birannya. Ikam nih loh kayak ini aja kah inggi jerun asa kada dapat lagi gawin yang lain dong ini bang nang nyaman bang nah duit banyak dapat gawiannya setumat aja juga kayak lancar aja pulang gitu daripada berjualan berusaha ngalih ya rugi macam-macam nah kayak ini nyaman deh pian bang ih jar aku nih kayak apalah asa mulai bang dah nang ini asa di kampung orang sudah muaran kayaknya bisa ada lagi bang di sini aja bang ngobrol diam nanya atau kan kadeda pina potongan tobat-tobatnya nah berarti mah ada yang baik lah dulu ya kada membawa kebaikan itu ya ini baik langsung sampaikan kan karena mandang ilahudan kana lahum mil ajri misu ujuri man tabihu la yunqasu dzalika min ujurihim syai'an. Dan dan terakhir daripada hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadisnya sahih. Jadi man arsyada ghairahu ila fi'lin ismin wa in qalla au amarahu bihi au aana alaihi. Jadi kebaikan atau keburukan di sini banyak ataupun sedikit masuk dalam kategori hadis ini. Jadi seapa kalau kita membawai orang itu kita bawai, seapa kawa mencegah keburukan itu kita gawe gitu.
karena membawai kebaikan itu bagian daripada ibadah, berhasil atau kada. Makanya Nabi Nuh alaihissalam walaupun dakwah sidin 950 tahun tapi nang beriman sedikit saja, cuma kada dicela Allah Ta'ala, malah dipuji apa? Kesabaran. Jadi kada ada nang rugi gitu. Membawai kebaikan itu ada rugi, membawai kada berhasil rugilah ya, kada rugi gitu, karena membawai itu adalah bagian daripada ibadah. Nah mudah-mudahan kita bisa menjalankan hadis ini, menggawi apa yang Nabi suruh. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.